Alors, acu s-nniɣ irkel? Nniɣ-as ad d-yawi lebṣel, les pâtes, sskeṛ, lqahwa, dɣa lqahwa akken kan tekfa, taneggarut, zzit ma yufa, ncallah ad yaf tiḥuna tid, ad teqqerqer tous les jours. Ɛyiɣ. Ata kalaṣan ar dagi, di la poste. Axdem la bavette, la police. Ɛyiɣ. Yak txellṣeḍ? Ala, iṣurdiyen xellṣeɣ. Ihi d ayagi kan i bɣiɣ ad fehmeɣ. Ilaq ad as-teqqareḍ ma kečč ay d argaz. Telzem ad tkeffreḍ, teɛreḍ-iyi. Ad ak-ǧǧeɣ akka, ad k-ɛewjeḍ, ad k-rnuɣ asemmiḍ. Ma tuɣal ad tafeḍ iman-ik yid-i. Ruḥ a ccmata n yergazen, ruḥ. Ilaq ad as-teqqareḍ, herriḍ ula d lmihi, sumet-it dinna, sumet-it. Ass-a kan i tewwi tmeɛzuzt-inu. Ad s-ɛerqeɣ. Ismeɛ, akal-nni n tegzirt i tesɛiḍ au bord de la plage. Eh? Yak ur tbeddleḍ ara ṛṛay, i t-id-markiḍ ɣef yisem-iw. Ad t-ketbeɣ ɣef yisem-im i ccerḍ. Eh? Ama nezweǧ. D ifrax, d ifrax. Allah ibarek. Ay, yemma tuxdeɛ. Tuxdeɛ, ah? A Mummus, c'est qui celle-là? C'est ma femme. C'est ta femme. C'est ma femme. A Mummus, ɣur-k ad tezziḍ i d-tessiwleḍ. Nekk akked c'est terminé. Hada appareil ḍarni syak. Amek? Taki i lbaṭaṭa, taki d ṣṣifa, ha? 2 kilos lbaṭaṭa yinna. Qqim tura, qqim tura. Nniɣ-ak tixer-iyi. Nniɣ-am qqim. Ur ttɣimiɣ ara, ur ttɣimiɣ ara. Ḥwaǧeɣ. Yebɣa ad yuɣal d amecṭuḥ, yekcem di ccufa, kra d-yewwi ar d as-iruḥ.